En una tierra de hielo vivían muchos pingüinos gorditos. Un día, mientras marchaban en fila hacia su rey, uno de ellos tropezó y cayó, haciendo que los demás comenzaran a caer lentamente también. En ese momento, 3 pingüinos ingeniosos decidieron salir de la fila. Luego, un huevo resbaló y derribó a los pingüinos. Sin embargo, uno de ellos se lanzó tras el huevo para rescatarlo. Aunque el huevo finalmente se detuvo justo al borde de la montaña, después de ser empujado por los pingüinos, cayó y comenzó a rodar, convirtiéndose en una bola de nieve que eventualmente aterrizó en un barco. En ese momento, 3 personas de Animal Planet empujaron a los pingüinos mientras rodaban cuesta abajo hasta que llegaron al barco. Uno de los pingüinos rápidamente se tragó el huevo, manteniéndolo en su estómago para protegerlo de peligrosas focas. Luego, lograron escapar cuando un arpón los lanzó sobre un trozo de hielo en el mar, salvando así el huevo de las focas amenazantes.